Mienh muoz-doic aac, meih mbuo nyei deic-bung mv hiuv maaih mv nyungc miev nyei fai mv maaih? Naaiv yie mv hiuv ninh nyei mbuox heuc haaix nyungc. Naaiv borngz nziaaux dongz nyei, liuz ninh yaac mv mau la'haic. Mbuo mienh yie kuatv taux nor ninh yopv daaih njiec. Mv sienx mbuo mangc yie giuv oc. Hnangv gorngv-baeqc nor, nangh hnangv wuov tauv qiex nyei ga'naaiv nangh. Naaiv oc, borngz nziaaux dongz ndongc naaiv mv baac ninh yaac mv nyaux mv yopv. Mv baac mbuo yietv kuatv hnangv, ninh nyaux mi'aqv. O, za'gengh mbuoqc horngh haic. Naaiv mv zeiz miev nqaai, mbuo mangc jienv. Janx-Zei nyei waac gorngv aaux nor yaac mv zeiz aaux. Mv hiuv mienh muoz-doic nyei deic-bung maaih mv maaih, mv hiuv duqv mbuo hiuv ninh nyei mbuox heuc haaix nyungc miev oc. Kuatv zuqc nor, zuov nyaux nzengc mi'aqv. Se gorngv mbuo mv buatc nor, yie kungx gorngv hnangv mbuo laaic duqv yie gorngv-baeqc. Nyaux nzengc. Hitv dangh lauh nyei mbuo jangx mangc ninh aengx nqoi daaih hnangv loz wuov. Aqc zuov ninh nqoi haic orqc. Mv zuov duqv aqv.